Kacer, Priangan, domisili Priangan Timur. Kami menangkar burung ini dengan bantuan ebot breeding biar pada sehat, hasilnya mantap. Kami ternak dari tahun 2015. Perjalanan kami sebelum ketemu ebot breeding, kami banyak mendapat kendala, anakan pada mati, kurang sehat. Semenjak pakai ebot breeding, penangkaran saya alhamdulillah, anak-anak sehat, anak burung. Ada cerita dari semua breeding kacer. Walau harga kacer belum seperti harga murai, tapi kami tetap menangkarkan burung ini karena kami peduli burung-burung supaya tidak punah, karena banyak cerita di alam sana pada habis. Terima kasih.